Ale Jehovah Dewata nawa kami di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus ramotima ati-ati dot pikiran nami dinalau mabege dohot manangihon hatami amin. Kuria ni tuhata nanihologan di bagasan Kristus Yesus hata ni dibata nagawit turpuk jamita pertangyangan di minggu tahun imasian epistel minggu papaton dung trinitatis dinit mesian kolose bidu sada mamuka sian ayat na parjolo saat rodi ayat na pasapulo paton ujahom madihita saluhutna al surat ni Paulus apostol ni Kristus Yesus sian lomo ni rohani dewata dohot Timoteus dongani mendapaton akan nabadia na di kolose akadongan na porsia na di bagasan Kristus asing ni rohama di amo do dame sian dewata amatay madok moliati do hami alato mangihon hamu totong tu dewata aman itu hatta Yesus Kristus ay hubegi hami do berita ni haporsia muna di Kristus Yesus nang holong ni rohamuna mida salhut na badia ala ni sihirimoni nang di parade di hamu di banua gijangi nunga di bagi hamu hian ni marhite-hite hata hasitongani ima barita na uli ima nang sahat nang tuhamu nang tuliat portivion na marparbui dui jalalam gadda suang songni na dihamu olat ni dung di bagi jala ditadahamu asin ni rohani dewata di bagasan hasitongan songoni do digero kamu sian si Epapras dongan saulau ni nahina holongan ay parhalado ni Kristus na haposad do ibana humok kepamu os ibana do pacocor hotu hami holong ni rohamu na di bagasat todi di bahini dekku begi hami dang masohot na kami tumangyak ko kamu jala mangido asi asa digogo diguhi di hamu patas ni roha mana dalomon ni rohana marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon partodion asa marparangin na tama di tuhani hamu gabi halomon situtu jala marperbuihon nasa ulaun na dinggan laos gadda di hamu panadaon di debata gabi margugus itu tu hamu kobar tugugu ni hasa ngapon may makorhon nasa habing niton dohot labas ni roha mardongan las ni roha madok moliati mamu di amay nang patawok kamu majalotohap na di bagasan hati oroni si teanon ni akan na badi ay nung nga diroro hita siyan konggoman haholomoni jala di pa usap kita tu bagasan harajaw ni anak haholongan ni rohana di bagasan ibana do adong dihita haluaw ni ima hasesaan ni aka dosa ido ianggo sahat na Kurian itu hatta nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Aku gereja, kamu gereja, kita sama-sama gereja dohot udutna. Nang pesikola minggu na jocot mangin dehoni. Alay dohot dui nang tuhita. Bagas do nananang dohono ni edei mangalapati hajon-jongon ni huria. Alani i adul marasin do huria manang gereja sian akka perpunguan na adong di Portibion. Ala Jesus Kristus do raja ni Huriai songon na nidok na di buku edeta nomor 121 na parjoloy. Ala ni mauliati mata dok tu di bata na totong mga ramoti pardalanan ni Hurianay di Portibion. Atik pe mga daw pigudang hamaulo ni alay dang diluwas iba na siga Huriai jala ikot totong masada Huria makaporsya itu hatay. Ima parbuwi ni pangulahonon di barita na uli. Songon si hutok Kristus Yesus o jahan ni hapor siyaon ni sudihalak Kristen. Kuriya na totong makatidakon hasitulusadaan ni dipata ama anak dotod di perbadia. Ruas ni Huriya na somuragi ela perpoda halilun. Ido na hinalasom ni Apostol Paulus di halak Kristen di Huriya Kolose songon pamatang ni Kristus. Hamuak kadongan na jonjong do hurian itu hatta di Portibion marojahon tutolu pajoni ima koinonia barturia do diakonia nang di Pauli ni di bata. Lausi do ulon ni
Furia sahat tu partikian sinuayon dohot tutik kenanang ro. Ima berhiti persuruh ni Yesus akka sisayana dohot apostel mameritahon hatan di bata. Asa marhiti berita nauli tadi bangson di bata son na tinonahon na tu bangso Israel di padan narobi marhite si Musa. Furia Kolose maringanan jonok ni Laodikia di bagian barat daya Asia na metmet kira-kira 160 km sebelah timur Efesus. Alay jonjong Furia Kolose on dang apalay yabi di ibati Paulus. Dongan na sa ulaw dumakubasi Furia on siyan pamotoan ni si Paulus. Walang marhiti barita do di bagi iba na akka namasa do Hurion. Adong poda na lipe di Furia Kolose nanang makarhari ha porsyon ni Huriay nang dang apala di pabua do poda halilwoni diturpuk epistel taon. Hurian itu hatta naniholongan di bagasan Kristus Yesus sadat tanggung jawab na arga do di apostel Paulus Huria Kolosion dung gabi ojak gabi Huria na met maselas do rohan ni apostel Paulus alamar perpui jala mangirbang Huria Kolosi songon pamatang ni Kristus sado alu-alui itu apostel Paulus pabuwa nang matperbui haporsiaw ni parbuhi ni Huria na mangului dada ala ni hagugoon ni apostel Paulus alay parbuhi ni ulaw ni tod di perbadiya do Yesus Kristus nang hinaporsayaan na sida gabi ujahan ni Huria di Portibyon. Alay tongod do di hurungan apostel Paulus manongos suraton takas do iba na mamakulingi akaruas ni Huria las pasahat tabi horas-horas yan iba na nang dipabuha Paulus pola parstoryon na alay barita horas-horas do jobolo di Papua. Korean itu hatta melotong gugupe galubang dohot pangotak ni perpuda halilun la mga rongrong haporsiyaon ni ruas ni Huria Kolose saitong dohot haporsiyaon na sida tu Jesus Kristus. Barita na uli ng jinalo na sida gabi senjata di pardalanan na sida song ruas ni Huria. Idaw bahid di dok Paulus diat dapat teluhon mandok mauliati do kami lato mangihon hamu totong tu di bata ama ni tu hatta Jesus Kristus. Buasa mandok mauliati alat takas perbuin ni barita nauli nang jinalo na sida siyan akka perbarita nauli nang siyan apostel Paulus marhite surat na tinongos na. Ala somal na molo ditadikon Huriay boy do gawe sursar Huria. Ala soadong na parmahakon lumubi molo merget itu na asing gaya dohot pabonon na tu Huriay. Alay ang Huria Kolose takas do gawe Huria na totong marlas ni roha manang isipe na mamaritahon barita na uli dongan sa ulaw ni si Paulus. Si bosiri ubahen di hamuliatihon apostel Paulus Huria Kolose. Marsiala doi ala ni haporsiyaw ni Huriay marsi hohot makaporsyay Jesus Kristus. Ala nagudang do perpoda halilun na masa di Huria Kolose. Ida ubahen di arbis ibana di Kolose duet na pawaluhon. Jaga mahamu. So tung diago diba hamu marhiti-hiti hata bisuk-bisuk dot hata lesem nang somaripola. Hubar tu tona-tona ni jolma mangihutton sia-siasi ni hasianganon dada mangihutton Kristus. Damang dayna gabit tabba malas ni rohani apostel Paulus upigi barita ni Huria Kolose alamar parbui haporsyaw ni kira na malum pakiranlan ni apostel Paulus upigi barita las ni rohay namasa di Huriay ala tongod do iba na di kurungan dang songon namasa di Huria Korin mabahay marsak aposteli dibigay Paulus na masa perswalon dohot persalisian di Huria na makkorhon tuhasisiga ni parsauran dohot pagkubasyon ni Huria di hatiyay. Alay ang Huria Kolose takas do tarida hasadaon dohot parbuin ni holong ni roha tu di bata. Huria ni tuhata hataridaan ni hatan di bata nang jinalo na sida marparbuay jalalam ganda. Tarida may di bagasan ngulu si ganupari dada holan di hata sabing alay tutudo masa na masay di Huriay. Dada holas yan po ni apostel Paulus na sida marsiajar alay dohod do nang si
epapras do nga saulaon ni si Paulus. Ilo na mabuwa baritay tupingkol ni Apostol Paulus. Gabi si Tongdo namasay. Alay ng peso ni ikot Tongdo terus marperbuhi haporsiyon na sida tu Jesus. Unang manibil siya na haporsiyon na si Tong nang ginalo na sida siyan si Paulus dohot si Epapras ng akaparbarita na uli sinuro ni Debata. Tangi ang ni Apostol Paulus sa totong diguhi Debata patas ni Roha manadalomo ni Roha ni Debata. Dung anong hapatason manadalomo ni Roha ni Debata cupang maparangi na dinggan dohot labas ni Roha mardo nga lalas ni Roha. Alani manginang dito gihon Apostol Paulus do Huria Kolose sa totong makaporsiyay dohot markatutuhon halwaon na siya Debata marhiti anak na Jesus Kristus. Ido unok ni haporsyaw ni mangihuton hata ni Debata na ginuruhon na sida na salaw na mabuan na sida tu hatiuron siyan haholomo ni ala ni Jesus Kristus ay nung nga dirorosyan gonggoman ni hahulomon na jolo na sida miya di bagasan hahulomon alay dung gitadda na sida Kristus hi lamtaba malas ni Roha na sida ala nung nga di hokop Jesus jala madjalo hasisan ni akadosa amo akado nga sapor siya di bagasan Jesus Kristus na mardala do Huria di kanu partikian na muba uba alay ang kohata ni Debata dada muba uba siyan tiki to tiki alani ikon hotto hap hitamak kaporsyaon tu Jesus Kristus anak ni Debata Kristus Jesus do o jahon ni Huria di Portivion jala Jesus sendiri do ulo ni Huriai Jesus raja ni Huria na porsea na badia asa saut salhut akka pakkobasyon di Huria di pabakit Debata do akka na posona lama marita berita na uli alani si halas sonot na do pertubu ni berita na uli di akka Huria na marseraki asa tabba bilangan ni akka na porsia di berita na uli dohot mangulahon hata ni Debata nunga di pabatar Debata asini Roha na tu Huria songon pamatang alani nang mamerdalon di bagasan hasitongan dohot ng patik ni Kristus mamarhitin na makakulongin Debata uhut manob ba Debata siyan nasa Roha marhitin Jesus Kristus ido na tinonahon ni si Musa tu bangso Israel uju mardalan na sida di halongonan tu tano bagay songot turpuk evangelium di minggu papat padung Trinitatis na manginang mamilit dalan hangoluan marhiti na makaporsiyay Debata songo bangso na tinubos jala pinalua ni Debata nang totong na sida makaporsiyay Debata siyan nasa Roha ati-ati dohot siyan nasa gugo asa mardalag kuryay mamaritahon dohot mangulahon hata ni Debata secara organisasi ikon adong aturan tata ibadah konvensi dohot ruhut parmahanion dohot pamisanon manang RPP mukasian pada narobi satu pada ne baru nung berdalan kuryai di bagasan akar ruhut-ruhut perhuriaw na takas Laos ido po ni Martin Luther taringot tu huria na sitong perjolo diberitahon manang diulahon hata ni Debata dohot sitong polin hata ni Debata paduahon dipatu pasakremen manang padidion na badia dohot ulahon na badia pataluhon adong ruhut-ruhut siasat gereja ni huria manang perangkat-perangkat songon natagwari nakin na manghihut amang inang mamaritahon haluwaon na binuan ni Jesus Kristus ido ulawon ni Huria dohot perhalaw do na pinilit ni Debata di tonga-tonga ni Huria lao mamaritahon Jesus do haluwaw ni dang anong haluwaw na asing iya soholan Jesus Kristus ido bahay didok diujong ni turpukon di bagasan iba na Jesus Kristus do adong dihita haluwaw ni imasisaan ni akadosa di jo jala disuruh tuhat tay do akka pangulana laho marmahani Huriay asa unang gabi saur haporsyon na nalipi ulaw ni akka parbarita na uli ikototong marmahani dohot tumangyak kon Huriay asa hot makaporsyaw tu Debata persuruan ni Jesus tuak kasisyan na dohot tuak aposteli nang akka parbarita na uli sahat tikyon mabuha barita na uli ido parjonjong ni Huria di tanang batak dohot di Indonesia mangirbang jalamar perbuhay di bagasan holong dohot haporsyaon tu Tuhan Yesus
Alani hurian itu hatta takas mahruyei memaritaho dohot mangulahon hata ni dibata marjohan tu pajohan na parasaoran panidangyon dohot pakkubasion diulaon asini rohana nasitong. Amin. Ali Tuhan Jehovah nungahubigi hami biali Tuhan hatami asa songon huria kudusi mahami ali Tuhan natugu di hapor siyaon nali Tuhan jala hula kami mali Tuhan tohonani obartulomon ni roham asalam rarat ma berita nauli itu sadok portibyon patao mahami ali Tuhan di adupan Moses adusa ng pangalasan namin olang mga saon guar niya nakmo Tuhan Jesus Kristus martangyak kami tuho. Amen.